Mana Pak Maulah akhir Pak Mimia Baina Dua saya lagi tahu Pak Maulah
mai Maria le tua mai mua mai Maria le tua
Mea e mai moa mai ai. Fai foi o nā tātou au lia mai nei a so Feau, le alofa ma le agalei o le atua. Sa mai, whāri ai foi lo fia i le atua nei a so Feau. Sa mai. Sa mai. Au e mai moa mai, sa mai. Siva lava oi mo le li. Fia i le li. Sa mai mo le li. Fia mai, ata mai tai au. O e totono alo maota ma le lawa ia. Sa mai ma fia ma oli le li nei a so Feau. Ile sa mai.
fa tapena lo loto i le whalongolongo i le upo le atua nei tai au. Tai mai moa mai. Maria le atua nei aso. Tiu te foi ma faiva le awhiangai ai. Ia ta pena mai foi ma sound uni mai foi le loto e whanongolongo i le upo le atua. Amene. Tangata i le savali whiwhiringa e a mire anga. Ai fia e savali ala o le atua. Amene. Manuia, Sister Pureyala. Malo lama le soifua. Tai fatasi mai. Ya, sasa mai moleli. Ya ifo ya rivi inga ile tua amene. Malo sila. Ya amen ebi yeleli.
amene. Tai whaatasi mai, Sister Pureyala. Tai tatalo. Tai fia leli. Ia malo lava le whafonga mai fo I tai fo I mai moa mai. Ia whafonga mai fo I whatunga matangofie ia po o pese whalianganga nei tai au Feau. Ia I whapenao na whamawalunga ele vi inga o le atua amene. Nei tai au ia au na tātou o atu le atua le tatalo. Ia mātou te vi ia lava tamala o fio nei tai au. O na olo walofa malowa ngalilei wa mwhai e una mātou tu e la whai mai e nei aso Feau. I le alofa o la o fio tamā whaafitai nei aso. Whaapopo mai aso le mātou wola. Talo tamā I la o fio le mana o lau whaunga ina ielilingi mai lunga. Ia I mātou lau whanau, ia mātou whaleo ina lau whinangalu le nei tai au tamā o iai le manuia ma le alofa mai lau fio. Tamā whamanuia I lātou uma e whalongolongo I lau upu le nei aso ma le nei tai au tamā ina ia manuia mea uma mātou te whaia tamā ona Iesu. Amene ma amene. O le tātou au nanga foli nei. Ia o le au nanga māsani lava o le whiau o le Satauro amene. Ia pei foi ona whaalau I loa atu foi I le mamalu foi o le au mai moa ma le au whaafonga ia ai mai se o le tapua inga se o tātou watunu o Samoa. Ia le ai ngot whatutua le tino keriso ia o le tātou ministry lea po o le au nanga o le whiau le Satauro o loo whapenao na ila lo le ala leo whaleanganga o le silo o le Cloper Kinta ma TV I New Zealand amene ia o loo whapena foi ona ila lo le vainga ale sunga le whawhiangainga ia Mike Preta amene ia whaftai ai tamā ma ua foi sea wanoa I whapenao na whaasoa ilo na whinangalo I nei foi ia la leo whaleanganga amene ia e o te whatalo whatufo nei tai au I le pa ia foi mane mamalo se o tātou watunu pele o Samoa amene ia whatalo whatufo I le au whaingaluenga tutofi, le au whaingaluenga pa ia le atua. Whatalofa I le ainga o whatotua le tino keriso. Ia whatalofa fo ia la leo whaleanganga umalava. Olo ilunga o penga ta whailangi. Olo whapenao na lātou whasoa fo I le whinangalo le atua. I le aso ma le aso amene. Ia whatalofa I wofo I mapaanga li nei pora kalame o lo whapena fo I ona mai moa mai fo I ma whafonga mai tono o maota malawa. Ia o te whatalofa I le sunga le whatonu. Sunga ia Mike Preta malon wharitua ia Sarah. Ia male nofo alo. Ia e tainari pa ia mawalunga o le ekalesi ai manreoa. Vi ia tamā ia o lea o te whatalofa atuai.
Ia te outou uma lava i le suafa malo o le suafa mamalu o lo tātou alii o Iesu Keriso. Amene. Ia nei tae au ia. E au foi on tātou o atu i le upo le atua. Amene. Wa safa peva na foi ona avatu foi le loto i le alii po le a foi se upo e mawhai ona au mai foi nei tae au ia e whapena ona wha maualunga i lona vi inga ia ma whapena foi ia ona tai ala i nai foi le tātou sa valinga i le nei aso fo. Amene. Ole tusi wa au mai nei tae au ole whata oto e wha au lona whai upu e luas fultod o te whaita wina ia sili o na leo ina o lo loto i le leo ina o mea uma a wai tupu mai ai le amio tusi e whata oto ta oto Solomona nene tulola fai mai ia sili o na leo ina o lo loto i le leo ina o mea uma a wai tupu mai ai le amio. Amene. Ia. O tātou loto le foi tau tala ile le afionga pa ia le atua. O tātou loto me pito sili o na wha oli. Amene. E sili o na leo ina o tātou loto i le leo ina o mea uma a wai tupu mai ai le amio. Amen. Ole e whata oto wa au mai i le afionga pa ia le atua. E au wato e whamanatu mai ai. Pe to e whapenao na au mai e to e o mai ai o tātou tangata. Tangata pa ia. Amen. E tupu mai le amio e mafua mai i o tātou loto. Awa o tātou loto e te wai mea lelei e te wai mea o ngā e te wai mea e fia. Ai a whapea e leanga o tātou loto. Amen. E na o mea leanga fo i o mai o tātou loto. A o upu fo i e sau mai o tātou mutu. Tu lo lava. O upu leanga. E te longo fie lava le tau tala mai ale tangata. Pe a sau i fafole le tala. O ina lava e te mātau wina i le tangata malana mio. Amen. Ona o mea la e teu le loto. Ai tau tala mai e le ngutu. Amen. O le tangata la e tau tala mai i mea le lei. O nona winga, o mea le lei o la e sa le loto. Amen. Ai a tau tala mai le tangata e sa wai ia mea le anga i le loto. O nona winga, o la e teu e ia ni mea le anga i totonu o le loto. Amen. Ai fai mai le fionga pa ia le atua. Ia sili o na leo ina o tātou loto. I le leo ina o mea uma. Awa e tupu mai ai le amio. E leisa mea o le a tātou wano ai fua. E leo lea mea ma leo lea mea ma leo lea mea. Ai sili o na leo ina lo loto. Amen. Ia leo ina le leo tātou loto. Amen. Awane e o tātou tau mawhai e tātou te tau tatala atu ini mea leanga.
A o tātou o tangata ua whapai eina. Ua tātou whaola ina. E te tauona tātou tau tatala. I upu lelei. Ma upu mātanga o fie. E vi ai le atua. Amene. Ai leo tau mawhai o tātou. Tangata wai loa lelei o le atua manona whamaoni. Ai whaalongo mai tangata. E ese lava le tautala ai. Amen. O le mea lea e a o mai e lea whianga pa ia le atua nei tai au. Ina ia whapena na leo wina leo o tātou loto. Ina ia whapena na maua o mai tātou le manuia ma le alofa mai le atua. Amen. O tātou wa mio fo'i. Ia whapena na maua tātou le amio le lei. O le amio tau safia. O le amio whaaloalo. Amen. Aua tātou te whaaloalo na o tangata e vai atu e maua lulunga ma maua mea ma tele o latu ta mau ainga. A ia tātou whaaloalo i tangata umanawa. Amen. Ina ia vi ia ile atua. Awa le fina ngano na o tama. Awa tama e le whailonga ina ile atua se tangata pe ona o whaasoa atuai ananafi. O le atua e alofa i so se tangata. E whapena whaila ona tātou maua le alofa leo le atua. Le alofa pa ia leo le atua malona alofa mama. E ta tau foi ona tātou wa alofa ai. Ma ia tātou wa mio ai. Ia maua i tātou i le amio le lei. O le amio tau safia. O le amio whaaloalo. O le alofa. E pei foi ona alofa mai o tama. Na awina mai eilo na alopele to atas. E maliu. Ma whai ele tō miola ma le taulanga ato atua mo i tātou. Whapena foi ona tātou wa alofa i tangata. Ma ia tātou whai e foi ni a mio le lei. Ina ia vi i ailo tātou atua. Amene. Awa e lea ngā foi a i tātou. Ona tātou whaia ni a mio whale tonu. A le foi ave o tātou ma Feau ma whaapea. E tātou te alofa i le atua. Ia le whaafea na tātou alofa i le atua. Tātou te leo wā ai ai. Ai le o tātou alofa i o tātou tua oi. Lea tātou te tilo i ai aso. Ma tātou whanau o tātou ainga. E whapena leo langa lea tātou te iai. Ai o le fina ngalo le atua ia i tātou. Ia tātou maua le loto le lei. Ma le loto mama. Le lei o tātou wa mio. Amene. O le aupa ia o le aingo le whatutua le tino ke riso mai mua mai nei tai au ma whafonga mai. O tātou e whai ma whaataita inga i le lalolangi. Ia tilo mai le lalolangi. O lo whapena. Ona le lei ma atoa le whanau le atua. Awa o tangata e whapena ona talia le whaalatanga. O tangata o le malo le atua. O tātou o tangata filifilia o le malo le atua. E whai fo i tātou. Ma whaataita inga. E whai tātou ma whamanianga mo le vi inga o le atua. Pela ona tala noa mai le fionga pa ia le atua le mātaio. Evangelia mātaio sifulurua. Whamai whanau angata whea ie. O tau loto leanga. E mawhaia whapewhia ona o tau upu lelei. Awa o le tele o mea i le loto. E tau tala mai ele ngutu. Wa au mai mea lelei e tangata mio lelei. I mea lelei wa teu i lona loto. O le tangata mio leanga foi. Wa au mai mea leanga i mea leanga wa teu i lona loto. Amen. Ia. Ma lea fionga pa ia le atua. Wa au mai e tangata mio lelei. Mea lelei wa teu i lona loto.
A o le tangata amio leanga, wa au mai mea leanga, ua teu I lona loto. Amen. Ole fata otona nei tai au ya mai. E toi to manatu ai fo ile. O tato wola au ona ile tua marona fina ngalo. Amen. Ia sili ona leo ina o tato loto. Ile leo ina o mea uma. Awai tupu mai ai le amio. Nene yaso. Ia. O tiute mawhaiva. Oa ia ngā nuenga o whawhiangai e nei yaso. Ia whapenao na leo ina lo loto. Awai. E ei taimi e oso whaia I fo I tātou e. Ele fili. Po ni no fuanga fai tele fo I ole a ngai atu ai nei aso. E mawhai ona oso whaia I tātou. Ele fili. Ai ole tangata lava ia I tū maulo na loto I le atua. Ole tangata manuia. Ole tangata I whapenao na ona teu lo na loto, ma leo lo na loto, o le tangata manuia. Tūlo loto I le ali, whaatua I le atua e ala ino nā pele o Yesu Keriso. O le na whaia le tauniola ma le taulanga atoa. I lona toto pa ia, I lungo le Satauro, e whaamama me whaamangaloina I tātou tangata sala. Le yaso, o le a taape atu foi I ngā luenga ma whiau. O e foi o le a ngā lulu e tonu o ofisa. Ia po whia se no fuanga o le a ngā I atu foi ai nei aso. Ia leo ina o tātou loto. Ia whai le ia tātou wā mio. Ia tātou whaaloalo. Awa o mea umalama nā e ala mai eile manuia o le tangata. E whapena ona whaamanuia mai eile atua. Ia I tātou taitoa tas. Ia. Tātou whaasoa nā nei tai au. Fola lava ia e whaamanatu. Tātou wō ma le atua. Tātou sāvavali ma le atua. Tātou whaamasani ma le atua. E maua e tātou le manuia ma le alofa tu noa mai I le alii. Ia manu te leina ne yaso. Le alofa ma le anga le o le atua. Le atua le mātou tama wai ufo le whaasoa lau whanau. Whaftai ata mai lau upu. Whaftai lau whaunga iai mātou lau whanau. Mwamwhai eo na mātou. Whaasoa ma whapenau na mātou. Tu whaatu lo finangalo le nei tai au. I le whanongolongo lau whanau tama. Tu mawatu I la ofia lo vi inga I whaavavau. Tu mau lava lo mātou whatau wala. Ina ia manuia lava mea umatama ona Yesu. Amen ma amen. Ia pa ia o tātou loto e a fio ai lo tātou ali I whaola. Amene. Vi ia le tui mea uma tātou te whaia nei aso amene. Tai whasoa mai, sista pule iala. Ia sao le saunoanga. Ia pa ia o tātou loto e fio ai lo tātou whaola. Amene vi ia le ali. O te whatalo whatu I lo uso pele au le leia leo ro peta masina. O leo te vai atu o whaatasi mai ro peta pele masina. Tai uso whaatasi mai whamanuia le atua. Tai foi le uso au leia pule iala tuputala whaatasi mai ni usila. Ia tu maula wale whaunga mana le atua. Ilunga ia te oi le uso pule iala. Whaftai mafuta mai, whaftai lango. Whaftai fo I le uso au le leilea ia masina pele. Tai whaatasi mai, tai mafuta mai, tai lango.
whamanuia lava le atua le ainga ia I lunga I le ainga le whamalolonga mana le atua ina ia manuia le ainga o na Iesu. Ia mai so I lato malava ai atolo mai moa mai ma whafonga mai nei tai au. Ia e momoli atu lo loto whaftai ate o tō wa whai o tō ma whamanianga. Ile nei aso whaftai lango whaftai mafuta mai whamanuia le atua I ate o tō. Ia e o te lei tu ua fo ile tatou por kalama li nei tai au Feau ia o te whaftai atu I whawhiangainga mo latou whalitua o te akono ma o mo latou whalitua ma o uso pele ma tuangane pele le ali o alo ma whanau ia e mai se lava I latou na mai mua mai ma whafonga ma nei tai au e mo mori atu le anganga le whaftai tele. O lau tatalo nei tai au ia whamanuia le atua ia te outou umalava ma outou ainga I le suafa malolo tātou alii o Iesu Keriso. Manu te leina nei aso I le alofa ma le anga le lei o le atua so I fua. Ia tai lava pule iala via le atua I mea uma tātou te whaia nei aso whaftai. Tai lava sista pule iala Fatalo fatu le faletua au le lei lava le o Susan Fetalainga. Ma lor soifua faletua vi ia le ali ia le wa fatasi mai ia o le faletua wa uma tatou fasoa ia e faftaia faletua Susan faftai fatasi mai faftai lango whamanuia le atua I le ainga le nei aso. Tai lava ro peta pele masina. Tai mo whamanuia le atua. Tai pule iala tupitala. Alofa atu pule iala ro peta. Alofa atu faletua la le lei. Susan Fetalainga. Tato whelo ai mainu faletua Fetalainga. Se tau sauni se supo a wasa tau mafutanga ale vasenga faletua Susana alo fatu